Cek satu. Horas marhita salihuna dihamu amanami dot inanami tapuk kama masuk tapaseret marwata mared mahita sian nomor 550 alu ayat sada dot ayat tolu.
Mari hite-hite gowarni bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondo perbadia na tumapalangi dohot tanaon. Amin. Mertua do halak na manaon di pangujunan, ay dung tau siyan pangujunan ni, jalaon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan ni tuakan na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata ama namin na di Banua Gijang. Hupang idohami tuho, say lehon matodim na badia itu bagasan rohanami, say paian di bagasan hami asin na roham dohot hatigoran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami. Say ramauti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugoy mahami, mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni rohami, mida denggan ni pabahenan di hami. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangion hamo mapatik di minggu tani minggon, imana dia sada Petrus 5 bidu onom dohot ayat pitu, songonon ma didok desi. Atong patutoro habuma dirimuna tutoro ni tangan ni debata nagugui, asa dipatibo hamu ditikinai. Tinggakok kamu ma nasa nani holso nerohamuna tu ibana, ay disarihon do hamu. Idosa na atong ramang idugugo maita taringot tu pati nai. Ali Tuhan debata saya pargugoy mahami lau mangulaw honda hombat tu pati mi. Amin. Mari dehita. Go
taposima dosata martang yang mahita. Ali Tuhan debata perguguna suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean di perdosa. Mulak manian perjahati tumbadikon dalana. Asa mangulu ibana. Ido di pengidoroham. Alani i ubahen pengirohami. Saya sudah tima toru-torum. Asa unang mangunai be tuhami. Saya sesa sudah dosanami. Asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pergogoy mahami. Asa margogo hami. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga ni bata. Taringot tu hasisani dosata. Roh mahamu tuahu. Asa mangulu tod dimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabi songon hapas domuse hasangapon madibata nadigijang. Amin. Tahuduti mamuse marede. Tapi kema trupuk epistel di minggu teminggon Imasian Jakobus bidu 5 mamuka sen ayat 12 satu ayat 10 tajahama maskas soreng alai perjolo ni saluhuna liak kadongaku urang hamu manolon-nolon manang tupar langitan manang tutanoon manang tu panolonan nasikpe alai hatamuna olo hot mai olo ai hatadang hot madang asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Tuhan, 'Tuhan, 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 '
Molo arong na marsahit di hamu, di jo maaka situa ni huriyai, asa ditangyakon ibana, didapel ma ibana doho miak marhite-hite goar ni Tuhani. Atong masih topota dosa mahamu doho masih tangyangan asa malum hamu na margogo situturo tangyang ni partigor molo dihabur juhon. Dungi diulahi ma martangiang jala dilehon langiti ma udan dungi di patubuhon tanoi ma parbuena ima sahakna martuar na tumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Tauduti marede. Tidak ko mahapurusyaw tay songon na hinatindak ko ni dongata sa hapurusyaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergo na suatu dosan na tumapalangi do tanong au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabagabayan santon do porbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na matitarpazal do ibana di hau silang na tuat tuban watoru dong ditanong na mula mangulo di ari pataluhon na manaik tu surgo lauhon dul tu siamon ni dibata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulo do na mate au porsea di tondo porbadia jala arong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matiting dihuriatta. Minggu tanggal 2 November 2025 na parjolo guarni minggutta sadarion ima minggu napa 20-hon dung Trinitatis ya topik ni minggutta sadarion ima
ditangihon debatado tangiang ni naposona. Napaduahon sermon perhalado. Di hari Selasa tanggal 4 November 2025 dipatupado sermon perhalado masuk pukul 17.00 WIB. Namangiut napatuluhon sermon wek. Di hari Rabu tanggal 5 November 2025 masuk pukul 7 manang pukul 19.00 WIB. Di WEK 2 di bagas di keluarga di WEK 2 beralamat di gedung sekolah minggu. Di WEK 4 beralamat di gedung sekolah minggu. Di WEK 10 dan WEK 5 di bagas ni keluarga inang Nyonya Huta Barat, inang Boru Sihite, alamat Puri Cipageran 1. Di WEK 8 di bagas ni keluarga Nyonya FJ Simanjuntak, inang Boru Sianipar, alamat Perum Lewi Gajah, Jalan Palm nomor 5, RT 04 RW 15. Di WEK 12 di bagas di keluarga Amang JA Purba, inang Boru Simajuntak, alamat Graha Bukit Raya 3 F5 nomor 10. Di hari Kamis tanggal 6 November 2025 masuk pukul 7.00 WIB. Di Weksada di bagas di keluarga inang Nyonya CH Simajuntak, inang Boru Napi Tupulu, alamat Jalan Baros Utama. Di Wektolu di bagas di keluarga Amang S Simamora, inang Boru Sinaga, alamat Perumahan Kota Mas. Di WEK 7 di bagas keluarga Amang TL Hutapea, inang Boru Sigiro, alamat Komplek Cilame Permai, Jalan Polisi Militer. Di WEK Sia di bagas ni keluarga Amang Situa ES Sitompul, inang Boru Sibuea, alamat Perum Bumi Pakosarakan 2 Blok A2 nomor 34 RT 01 RW 23. Di WEK 10 Sada di bagas keluarga Amang A Panjaitan, inang Boru Pardede, alamat Gang Raden Ganda 2 nomor 10 Sia A RT 02 RW 10 Cimindi. Pos permingguan di Kota Baru Parahyangan hari Rabu tanggal 5 November 2025 masuk pukul 7 di bagas ni keluarga Apurba, inang Boru Silaban, alamat Perumahan Mandalasari Kaf 85 RT Tolu RW 16. Namangihut napapaton amplop pos pelayanan. Di minggu tasadarion minggu tanggal 2 November 2025 diganupar mingguan papungu amplop dohita tu distrik laho pakeon ni pos pelayanan distrik Jabar Tengdie, distrik 18 Jabar Tengdie, amplop di Parade Sian distrik. Napalimahon pesta pesan manang tona rapat pandita. Di minggu tasadarion minggu tanggal 2 November 2025 dung sipul majahatik tingon tabigeman non tona manang pesan rapat pendeta hatopan. Namangihut amanginang nomoronom naing merbagas manang titing paduahon. Naing majalo papasu perbagasum ma saudara Abid Niego Sinaga, anak ni Amatta Victor Poltak Mangapul Sinaga, tubuh ni Inattai Emi Magdalena Boru Aritonang, nama ringanan di Jalan Gajah 8, di Jalan Gajah 13, nomor 26 Lewi Gajah Cimahi. Ruas ni Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi, masuk WEK 8. Dohot nanaing orwanna saudari Febriani Lamtiur Boru Nababan, Boru ni Amatta Til Lam Sihar Nababan, tubuh ni Inattai Boru Tambunan, nama ringanan di Perum Marga Hurip Indah RT 02 RW 10, ruas ni HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 2 November 2025 ima maringanan di gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah Resort Cimahi, masuk pukul 9.00 WIB. Namangihut napapituhon panutupan pertanyaan WEK
dohot kategorial. Di hari Rabu tanggal 12 November 2025 patupaut tama ibadah penutupan pertanyaan wek dohot kategorial maringanam ma di gereja ton masuk ma pukul 10 siang manang jam 7.00 wib pinangido ma tu sude seksi manang kategorial asa laho mengisi kor di pertanyaan ini. Napaulaluhon Pesta Gotilon 2025. Maulate ma di pasahat huriatta tu sude parhalado dohot ruas ni huria naong pasahatton hamuleate onna di Pesta Gotilon natapatupa di hari Minggu tanggal 26 Oktober 2025 naong salpo songon hasil namanginang inklub masude mahujahami totalna molo pagi 70.127.000 molo siang 75.630.000 berjumlah ma hasil ni pesta gotiloni 154.857.000 rupiah nga termasuk adong di siamanginang NN ate so ni mamang titing nanang si pamasaw ni huriatta do na masa di tonga-tonga ni huriatta hujahami mamang songot tona nakin songon tikting na hujahami ima tona sian rapat pendeta hatopan tona ni rapat pendeta hatopan HKBP tanggal 27 sampai tanggal 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipoholon madapot ton na hinaholongan di bagasan Tuhani sude ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabe asini roha madihamu dohot dame sian debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia amin tapuji matuhatta na mangaramoti rapot pendita hatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipoholon ima tanggal 27 rodi tanggal 30 Oktober 2025 nani dohotan ni 2.000 pitu halak pendita ni HKBP rapot pendita hatopanon sinodangan ni tema natinoppanay baru di bagasan Kristus tersurat di 2 Korintus 5 ayat 10 pitu manungguli hita sude ia huria dada holan songot sada lembaga na mangatur kebaktian dohot ulaun administrasi sabing alay pamatang ni Kristus na mangulu doi na tongtong di pay baru tod di parbadia gabe na tinoppan ay baru ima mangulu di bagasan hamubaon ni roha na tutu naung takas manadikkon ngulu naung leleng jala papatarhon holong dohot hauduhon tu debata di sude rumang ni parngoluotta subtema ni rapoti mangodolhon pabuan na terjauh do huria manuarahon suara panurirangon manang pastoral profetik na so jadi mauhom huriai marnida ragam ni ketidakadilan dohot hasesega ni akka na tinoppai ikkobarani do HKBP pasahatton hatigoran dohot hasitongani asa tu tiki nanaing roho terus merdalan jalalam tu denggan na pernguluan ni sude na tinoppai di bagasan haporsiaon na tugu dohot holong na mamolin di pasahat rapot pendita HKBP 2025 do sude suara ni haporsiaon asa ditutup pamaretta ima PT Toba Pul Lestari manang TPL nasa lelengon masay gudang manigay tobak nang namanigay parsaoran ni masyarakat di Sadok Tapanuli Raya ia tano aek doluk tobak sungai natajalo siat debata di patiato do tuhita jolma asa taramoti jala tapauliuli
mabuan hinadenggan ni parnguluan. Dada manegai marhite na holan mabuat parutungan ni ekonomi sabing. Alai asa tung takas do di bagasan haporsiaon hita, mangula jala mangaramoti sude natino panai. Asing ni laos dihatai do taringot tu teologi eklesiologi HKBP namar pertalian tu cara pemilihan pemimpin dohot preses ni HKBP dihatai do nang isu-isu teologi kontemporer songoni nang penyakit sosial ni masyarakat ima, korupsi, juji, narkoba, perdagangan manusia, dohot hasisiga ni natinopani debata. Nasana dihatai dohot diputusson dirapoti, patuguhon dohot pagomoson ulaun ni HKBP doi, asa torus pai baru diri, gabe huria nasatia mangoloi hatani debata, ukap lahu pai baruhod diri, jalalam tutakasna pasahaton suara panurirangon marhite panidangion ni haporsiaon jala tarlumobi mangulahon dohot makalas soca. Laos terpilih do dirapoti ima pendeta Dr. Hulman Sinaga nagabe ketua rapat pendeta Manang KRP periode 2025-2020 tahirim do ketua naung terpiliti gabe tiruan ditoruk ni roha semangat dohot parsitutuon di pakobasion nalam tudengganna ima profesional profetik jala na berintegritas di parrohai di parbisuhi jala di patugu de batama sude parhobas dohot ruas dohot hurianai marhite ulaun pajawonna sahat tuhita be na di pai baru di bagasan Kristusi. Seminarium Sipoholon 30 Oktober 2025 atas goar ni sude peserta rapot padita hatopan Huria Kristen Batak Protestan Eporus amang pendeta Dr. Victor Tinambunan MST tertanda tangan. Songoni mamang inang titing namasa di tonga-tonga ni Huriata horas madihita saluhutna. Lihat tak? Yesus hapus aku nama pasumbu.
Kate mahu pasat roha nami Tuhan pardenggan basa para si roha nama ngaramoti jala nama ngilon gugo di hami di bagasan saminggu na bolonon boy hami mangula ulaw nami nama ragam nang nuaing rodo hami marsobat tu adupanmu mamuji pasangapun guar mutar lumobi upara di hami maroha ingani mai marhite suaram atong pakulingi hami di bagasan Yesus Kristus martangia kami tu adupanmu. Amen. Oras marihita salom. Dihita na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata dihita di bagasan minggu tasadarion minggu 20 dung Trinitatis. Tarsurak mai di buku panurirang Nehemia bidusada ayat sada sahatu ayat 10 sada. Songonon madidop di sihatana tapayutiut mamanginang di bagasan rohata. Onma akajamita sian si Nehemia anak ni si Hakalia masado di bulan si Pahasia pa 20 tahun tonggo nau di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian haha anggiku rap dohot deba bawa sian Juda gabehu pauso tunasida pangalaho ni halak Jahudi akan namalua akan nateba sian halak natarbuang dohot pangalaho ni Jerusalem. Dungini nanasida matuau pasi-pasi ni jolma akan natinggal sian halak natarbuang marpardangolan godang nasida diluati jala marhaurahon ainunga marbungan akaparik ni Jerusalem jala pintu harbangan na nunga ditutung dohot api. Jadi dung hubege baritai hudul maau lastu matangis margudopong au pola nania leleng jala marpuasa au dohot martangiang diadopan ni bohi ni debata na di surgo. Nikuma iyale Jahoba debata na di surgo. Hodo debata na tibul jala na sokal na toktong marningot padan dohot asini roha tuhalak na makaholongi ibana jala na mangradoti akatonana. Say patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon nahu tangiakon ungaing diadopan mi borngin dohot arian mangudihon ala Israel akan naposomi uhu tau manopoti akadosa ni halak Israel akan nahubain hami dopakho nang au nang pinopar ni damang nunga mardosa hami. Tung namarroha magositutu hami marpaurulan dopakho ala sohuradoti hami tona aturan dohot uhum akan natinonahon mutu si Musa naposom. Alay sa ingot mahata natinonahonmu tu si Musa naposom uju nanidokmu. Molo ditutun hamu mardosa paserahonok kumahamu tu tonga-tonga niya kabangso. Alay molo mulak rohamu na tuau, jala diradoti dohot diulahon hamu akatonaku, nang tungsura naung ambolong hamu sahat rodi ujung ni langit, say papungopku do hamu siani, jala mulak hamu buanopku tu inganan nang hupilit bain inganan ni guarhu. Akan aposom do nasida tongon jala bangsom, nang pinaluami marhite-hite hagogoon godang, dohot marhite-hite tanganmu nagugusahali. Iyale Tuhan, say patinggil mapinggolmu tumangihon tangiang ni naposomon, dohot tangiang ni naposom, aka nalomoroha marhabiaran tuguarmu, say manupak maho dilakkan ni naposomon sadarion, asa jupangan asini roha au diadopan ni rajai. Ay si tahu anggur ni rajaido au. Ima sahana. Dihita na hinaholongan
di bagasan guarnitu hatta Yesus Kristus, molo ditaringoti marhite natalapati tangiang pitorodo turohatta ima namagajari tuhita hinarikot ni tangiangi di tonga-tonga ningolu halak na porsea. Di patudos do tangiangi songon pusu-pusu. Molo di bahasa Indonesia di dok jantung. Ahananay dohonon taringo tu jantungon. Molo so berdetak be, molo so makuling be jantungi di sasahalak jolma, nunga targuari nong mate. Los ido sa sitong na nang dohonon na nang di tonga-tonga ni ngoluta ni halak na porsea, molo so olo be ibana martangiang nunga mate ha porseaon na. Dada takas be parsitutuon na mamuji pasangapon goarni debata. Atik pe mangolu ibana marhite siyan segi pardagingon. Putus sama sekali hubungan na doho debata hadirion na diadopan ni debata marhite hapursiaw ng todina nunga mate be ibana. Marhite topi miguta di bagasan tikyo na manginang di paingo tuhita di nahina arga ni tangyangi tangiang imasada dalan laho pasahaton si pasahatotta tu debata asa marhite na makatai hita do debata asa tahirim tu debata jala dipatulus panghiduatta sudena diadopan ni debata marhite tangiang ta tangiang maaf sinuaingon gudang do pihala Kristen madok tamiang tangiang do sasitong na tangi berarti mendengarkan kita mau mendengarkan suara Tuhan dan Tuhan mendengarkan suara kita ido bain didok tangiang memang molo tapayutihut godang do di bagasan na sa tao na bolonon molo tarimanyi do manang tayhuton topik minggu manang topik di parsermonan godang do di taringoti taringot tu namar tangiang molo ringgas hita madohoti ya, godang di si di taringoti makatai taringot tu tangiang. Itu artinya bahwa doa itu memang sampai detik ini masih bagian yang tidak terpisahkan dari hidup orang Kristen. Dan tarsirang hita sian tangyangi sian ngoluta. Jaladang hadong kata istilah tamat na martangyangon. Imanang dohonon tuhita molo maos mula kulak topik minggutai marpardomuan ditaringoti tu tangiang manang na martangiang. Artina dang bui marujung na martangiangun ikot terus doiba ikondo martangiang. Dihita na po di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Nasada gabe tugas na wajib na marikon ima martangiang. Wajib doi. Tidak bisa tidak. Ibarat hita marhosa ikosongoni manang hita rikot ni na martangiang. Molo so marhosa hita kan didok do mate. Songoni do tong tangiangi. Tugas wajib na ikon wajib martangiak kita. Ikon martangiang dangadong si daliata gabeso hita laho martangiang. Nunga tadok nakani di hatorangan di epistel tay sudedo hita mabegei jalaido na di paheba-heba di parsermonan nuek
pabuan na martangiang dang soal disi taringo tu bakat manang talenta na martangiang. Na margugos itu tudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Partigor dang akasi papeol ulaw. Tigor rohana mangadap Tuhani martangiang ibana bulus rohana siyan habeng ito ni roha bahwa memang hidupnya sangat perlu makatatay doho debata. Berdua martangiang dang soal kemampuan. Ala soal kemauan tuy. Ya, unang marsidelian martangiang. Disuruh martangiang akan nabatua didok nabatuai noposonai majo martangiang. Disuruh noposonai martangiang natumuanai majo martangiang. Samar siajar hami naposon. Disuruh martangiang godang sidelian na dan dibuan kacamata. Hubungan na kacamata do tangiang. Dito ka? Disuruh maaf. Inganan parsermonan anon di bagas niyon. Unang majuloba. 2 taon naneng ro. Majo manang 2 bulan naneng ro. Adong hula ko. Hape na mebir do mabahen. Tangiang. Marsideli-delian. Mabet tangiang. Yo ka? Ayadong do songoni. Sada keluarga dito do ma laho. Inganan parsermonan. Tiba ma waktu na. So tiba dope waktu na. Marapok may natay do amatay isyan no babetang yang siyan parjabu. Ala sosomal amatay maap. Tiya kamata dison. O majon non mabetang yang day na natay. Ala ho kepala rumah tangga. Aho ma ho nga biasa ho dipunguan martangyang. Daw ho majo. Atong tole ma. Aupe inna amatay. Sehari sebelum dapat partikian inganan pertangyangan di bagasna disurati ma tangyang naw. Asa bagak begeon. Surati amatay ma. Tiba hari ha. Dapat tikina. Topet ma disuruh ma. Tangiang sian parjabu nina. Jong ma amatay. Otu dosa dodah. Dang na hodoy dang songon itong. Iya. Umpama do na satong ringgas na hitalaw. Martangiang. Tiba amatay jong. Sudah nani suratan nai di bana madipudi pas kebetulan dipudi adong beja. Apedang dibotoy bana alam mohop ni situasi pertangyangan non dipasang kipas angin. Martangi yang mahita didadap dipudi dang adong. Di dia do karotasi narohana. Martangi yang mahita sampai 3 hali madang bisi karotasna. Martangi yang mahita so marito nga dalan. Jong may natay. Martangi yang may natay. Patujulo na matay isinitangyang na inatay. Sude mahalak heran. Dung sipul martangiang didok parhaladoy ma. Buasa hamuna 2 mabetangyang siyan parjabu. Alamay la matay didok ma. Nakerja sama dohami ninna. Na martangyangi. Iya kan? Ala dang di pasomal-somal laho martangyang. Iyo kan? Hape mulo operasi halak asamenak operasi ni ba na menjalani operasi. Iko martangyang do asa teratur detak jantung na. Hape sinuaingon jolma disuruh martangyang gabi nang teratur be detak jantung na. Itorhir mahudu na. Iyo kan? Naik dohonon disi asan yan tangyangi bukan bakat, bukan karena ya soal talenta ala maloy ba na martangyang daw ya tangyangi dada asa dibege halak daw isi do naman botoy naman bege parjolo
Tuhan ido. Molo sala pehita martangiang di boto Tuhan ido. Aha do lapatan ni tangyang ta. Molo di do danak martangiang neng mangan. Tuhan, berkatilah makanan dan minuman ini menjadi darah dan daging. Molo dilapati Tuhan ni isi ni tangyang ni ngabuha. Molo jojo tita madok paso-paso ma Tuhan si pangananon gabi sibuk dohok mudar. Terus sibuk dohok mudar. HP mangan sehari bana 2 piring. Sedari ono piring asa dia belga daging tahun. Kan itu kan? Yang artinya bahwa Tuhan itu tahu apa isi dari tangyang tai. Molo salah pehita martangi yang dang pitor dilapati Tuhan ini. Dang dile Tuhan ini molo salah. Alai dilehot do nahobar yang terbaik lagi. Dilehot Tuhan ini. Aka pangi duat tai. Ido nanidok na tangyang. Jadi sotung tadok rupani bakat do nah martangyang daw. Soal kemauan doi di pasomal-somal laho martangyang. Haulo do na martangyang alani ikom do boy ibana ya apapun yang dia minta serahkan itu semua kepada siapa? Kepada Tuhan. Ya. Mata boto molo didok tangyangi rikot do dihita ibarat namanga kita ngata boto aha do lapatani namangan rikot do hita mangan asa unang male sawani do tong tangyangi di paingot dihita bahwa memang lobis yani ma rikot di namar tangyangi tarlumubi mangadupi ka zaman sinuengon naeng manian rikot sigop-sigop hita martangiang. Ido nek dohonon. Ya. Molo manga kita butongan margogo do museng hita. Songoni do tong na martangiangi. Ibarat handphone yang sudah tidak bisa lagi dipakai habis baterainya molo di chargeri 100% bui musengani dipakai. Songoni dutong hita. Ibarat jalmai gale madalani ngoluon alai molo tapangi do gogo nasian Tuhani. Boy do hita margogo musengan. Ido bahen adong buku edetay madok tung halak na margogo si partangyang. Dan di situng halak na margogo suksuk hepeng na sinamo na. Ayadong do halak hidupnya pas-pasan. Alay boy margogo iba na mga dupi akan namasay binay ni hinorho ni gogo ni tangyang. Madalani ngului. Ihita na pungo di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Dungi ikoboy do hita musengan tabayen na martangyangi songon na mga lang ubat. Ada ya aturan iko sehali adong na sehali adong na 2 hari sadari adong na 3 hari sadari. Ya, yang pasti tidak ada ketentuan 3 hari hita martangyang. Mula Apostel Paulus madok jugulhon hamuma martangyang. Jugulhon berarti berkali-kali dohita. Mau nang studia pehita mangalaka aha penamasa ya ikod dohita martangyang. Asa malum tahilala madalani ngoluon. Mangubati roha pikiran na ponjot roh mahita mangadup Tuhani. Ihita na po di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus tangiang hosa hanguluan di halak Kristen. Alay dang nadido na hosa-hosa te. Iya apalagi sede-sede nama hosana. Alay torus sehera na marhosa may bana martangyangi marhosa. Una sa pengos-ngosan. Molo nga say ngos-ngosan nga tungadong persoalan ni. Ya.
apalagi nunga hosa-hosa ibana. Jadi kon normal do hita marhosa buti asa sehat sengoni do tong hita laho martangyang. Taida majolo musengan hina arga ni tangyangon dingoluta ado hahonaan ni jamitao dingolu di pardomuota taringo tu tangyang apalagi molo tajahan akani panurirang Nehemia na setoktong do ibana mabuan di bagasan tangyang akan masa di pardalanan ni ngununa. Na parjolo tangyang ido na mabayan sa sahalak gabi sukses. Ikon takuy doy. Dadaholan alani hamaloota manang alani haboyota asa gabi sukses sudena akan natadalani. Ikon tarajumi do gogo ni tangyang do sudenai. Molo tumpe adong kesuksesan, molo tumpe adong dihita las ni roha, ikut takui bahwa kesuksesan las ni rohai ikut do alani gogo ni tangyang. Molo halak dah mengakui berarti halak si gijang roha deh. Dang dia kui bana bahwa semua itu adalah perbuatan Tuhan. Dingo tamu dari tahe ede tangyang ni dai nangi. Dang nadai nangi nadang ditonjolkan di si. Alai tangyang ido hinorhon ni tangyang ni sadaina. Na manangiyakon iyanakonna. Na parorot dina tangyangi. Manang di dia pe ibana saideramoti hinorhon ni tangyangi. Memang tohodo tahe ya ringgas ni rohani tangyangi imasadaina. Nasetoktong manangyakon aka pinoparna. Itu kan tangyang ni dainangi. Ya gogo ni tangyangi. Ya di doa ibuku dang binoto tu dia di doa bapakku kan itu kan. Iya. PR may dihita. Sulikit di bagasan roha. Maaf tarumo biya kama. Sudah dari ciptahon tangyangi. Holan ina di dolhon. Namanglen gogo lahu manangyakon aka yanakon atik beha maaf ya aka ama urang haringgason dinalahu mabuan yanakona di bagasan tangyang ale mo lison ringgas duhu berang aka mana ringgas do martangyang ate iya asa adong tu taun na neng roon tangyang ni amuki ni nakan di doa bapaku iyo kan saya unang holan tangyang ni dainangi. Itu neng dohonon, ya inang naburjui, ya dia tidak lepas, sian ulaun na manangyakon, ya di jabuna di dia pebana mana manghula ulaun na, ya ubayang didok nakani hinorhon ni tangyangi, ya nakon nai di dai ibana na tonggi, ya di parnguluon na hinorhon ni tangyangi, di na ede. Totu ala ni tangyang doi sudena, nang peokum na manangyakon ise. Omak nasadiri. Jadi kita pesongoni do tong molo nang dayota aka nadinggan ya ikut do natonggi ikut do hita mar tangyang hinorhon ni tangyang ido sudenai ya tangyang do mulana inna kan sudenai ala ni tangyang mulai sian nol ninna boy marbungaran pasu-pasu nguluna hinorhon ni tangyang. Na pasti didok di bagasan trupukon di tangihon debatado tangiang ni naposona aha tangiang ni Tuhan ni moloso martangya kita aha do pakorhon na moloso martangya kita ado pakorhon na di tangihon debatado tangiang ni naposona isi do naposonaon bukan berarti naposona ya kasih tua parhalado full timer itu kan iya. Alay sudah naposonai akan porsia di Tuhani riko tibana marparsaoran doho debata marhite na martangyang. Itu neng dohonon na bahwa kesuksesan apapun yang kita capai sampai detik ini kita dalam keadaan sehat hinorhon ni tangyang dihita ganup. Imana parjulo. Napaduahon tangyang ido ubat ni sahita. Bahasa didok ubat ni sahiti.
martangyangi. Idok nakani moladong na marsahit. Unang mapitor ubat dilului. Di epistel nakani kan? Iya. Ko martangyang ju. Ay jo dohi tadi si ya molo marsahit ita tor ubat do parjolo manang rumah sakit, manang dokter talului, dang parjolo Tuhani talului. Martangyang jo baru pe marubat hita manang talang ubati. Ido urutan ni na martangi. Jadi holan na marsahit ya martangya kita baru talului ubati bereng manakan episteli. Di jodo na kanisi di jo. Situa laho manangyakon baru ma dilehon ma ubat dusopon ma miyaki lambang dari ubat doi ya ubat apapun itu iko parjolo doi bana laho manangyakoni kan itu kan unang ito ribain ubat nai baru martangyang apalagi dong dia lang ubati sehat di bana gabi lupa mah martangyang itu kan iko parjolo do ditangyakon urutan narik rikot doi di bagasan nguluta. Jala ikon ido unang lupa martangyang ido ubat na parjolo sahali. Molo marsa pehamuna lani sahi roha unang pitor lau tu psikolog lau curhat tudongan na paling dekat. Ada sinuengon istilahna besti do tahe tu si bana curhat. Iko parjolo di bana bangaluli ubat na paling marharga na boy magubati rohana ya marhite cerita tutuhani martangyang ido ubat na paling arga unang pito parjolo curhat tudongan na belum tentu rohani jol masangguling obuk do ido kan badinggan mamolo adong dongata na boy mambege alu-aluta alis ahli dua hali doi moloholan keluhat ta do terus ta ceritao do ngata ulu si patabosan do ngatai lahu mambege alu-alu tai ngabe holan itu caritam terus hola sahih mu dicaritai ko enna tapi kalau Tuhan setiap saat setiap waktu dia tidak pernah mengatakan ngabe gasai be abosanau na Tuhani ya terus dakia tutupi ya 1 hari 24 jam dakia tutupi dakia modem Tuhani lahu mabigi alu-aluta jala di botoi bana do isi na mga alu-alu ti bana. On suara niyo po siya doon ang doon. Hutan dado orang-orang niyon. Hutan dado sahik niyon. Hutan dado arsa ni rohanaw. Di boto Tuhani do sudena. Alani pabu amatu Tuhani asan yan marhiti na martangyangi malum dihilala rohata. Malum sudena. Nadong na dibagasan rohata. Dihita na po dibagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Adong ma carita mardongan ipola. Jadi heado di sadatiki ro sadadak danak sikola minggu mendapat ton parhaladuna. On parhaladuna dang binotet enasi tua panguna nago tiki. Ro may bana mangalualu tu parhaladui di ibana mah. Amang mau nggak berdoa ke rumahku ada yang sakit nina. Dan pula disukun parhaladui. Ya rupani isi dona marsahiton. Bahala ni sekolah minggu doala di polos na dipanghido ibana pitorido ibana ma. Lau ma hita tu si tu jabum nina. Itor lau mahalaki. Agak daudo tong perdalan yon to berjalan pak do nasida. Dung saha dijauhi roh ma parhaladui dibereng ma. Ay si dona marsahit na rohana. Dibereng ibana so adong napiak di podoman. Disukun ibana ma. Ay dia dona marsahiti. Anaha nina. Dipatuduan dak danaki ma na marsahiti. Diboto hamu do na marsahiti ise. Habe na marsahiti huting na do. Ima huting na. To bauli ni parhaladoy. Aga upung. Nga di karejoy dak danako naw na rohana. Huting do na marsahit. Uri punakan ite na natoras mo nina. Ikon jauon iba martangi yang manangyakon hutingon na rohana. Juk marohana. Alay nang pesongoni di bagasan juk ni roha martangi yang dutong parhaladui.
Ayolah kita berdoa ninna ibana. Tidok parhadui ma ala ni kesal ni rohana. Tidok ibana ma. Ya kucing, kalau kau mau hidup, hiduplah. Kalau kau mau mati, matilah ninna. Amin ninna. Holan tidok songoni lasian do rohani dak danaki. Ali ala ni polos na dutong dak danaki. Tidok ibana ma mulia tema mang parhalado nami. Di bagasan na mga rutus maparhaladon mulak maibana. Kala ni kesal na. Dang leling 2 minggu kemudian malum memang hutingi. Ala diaminkan ia nakon dan nakinakan ni. Oh pasti sehatnya itu karena parhalado yang manangyakon ninna. Ala nilas ni rohana nga malum. Sahik ni huting nai lau maibana pabuahon tujabu ni parhaladoi. Tidak potom maibana. Rencana lau maduk muliato di bana. HP sahak badi jabu di bereng ibana maparhaladoi tong peak gale ala marsahit. Tidak dadanaki mabah na marsahit doa mang ninna. Sungod dia hidelalaho nina rohana. Isuk ni pabuay bana tu parhaladoi. Iya sakit aku amang ninna. Oh ya nyamang. Bisanya aku mendoakan ninna. Dung dia lusi parhado di dok maibana ma. Alin ang pesongo ni parjolo badok muliati damang. Ala na nga malum hutikku na marsahiti tangya kuko ninna. Malum maibana. Jadi sonari au mate manangyakon hamuda dang palaboha ninna danakon. Dibalik kon ibana matangyangi itu parhaladoi. Didok ibana ma dengan polosnya. Amang mau nggak mau aku berdoa biar sembuh kau inna. Ya nggak apa-apa. Roma dak dana kita nyakon. Ya amang. Kalau kau mau hidup, hiduplah. Kalau kau mau mati, matilah ninna. Allah ni polosna. Hidup kan? Mula mada danaki. Gabi tambah matok ni ulu ni parhaladoi. Mambege tangyang ni se. Dak danaki. Aledang binoto sampai sinuay ngundang hadong kabar na mamusengan. Sungguh dia kabar ni parhaladoi. Naneng dohonon di siya manginang marhite ceritai. Ala so di boto danakido dia. Ala ni polos ni rohana. Manangyakon na di bagasan parsahiton. Tapi songonido. Molo dihilala rohata parjolo sahali. Tuhani manian na parjolo manangihon alu-aluta. So nguda dan nakani dang hadong di rohana dia. Dang hadong di rohana sama te parhaladoi daw. Iya. Molo tu pedang dia tu sidak danaki tapi Tuhan itu Maha tahu asal maadong kemauan laho manangiakon. Orang atong egois kita. Martangi yang ulu si patay egois tong hita. Wala manangya ko dirita, manangya kon keluarga ta, gu pasu-pasu. Kurang kita manangya kon humaliang ta. Songo si Nehemia. Si Nehemia anak sehurang di bana. Sebagai juru minum di bana di istana raja. Ngadinggan ngoluna. Alai tetap di bana manarihon dengan sabangsona. Keluargana. Ya. Parniahapan na di tao ni keluarga na bangsona ala na terbuang di hati-hai mulak di Jerusalem ala di bereng ibana Jerusalemi nang tarulang ya ngasiga mga lualu ma sa bangsona tibana dia tidak lupa diri tetap dianya manangyakon di humaliang na ya kalau kita lihat sekarang ada banyak di sekitar kita akan agale. Dan godang do di sekitar ta akan namargogo. Buhado hita, perduli do hita. Wala naman ang Yakob Perduli di pardangolan. Perduli dia kaparniahapan ni dongan. Saling mendoakan. Ino akan ido epistelikan. Barsi topotondo sama hamu. Jala marsi tangyangan. Saling menguatkan satu dengan yang lain. Mengalir kekuatan nasada tu sadanai.
Idoriko na namarhuriay. Saling menduakan, bukan saling menjatuhkan satu dengan yang lain. Manangyakon rikot, manangyakon. Dan holani, berang masih si Nehemia. Diakui bana do dosana tu adopan ni Tuhani sebelum dia meminta apa yang dia doakan. Buhahita. Asa tigori bana menghadap Tuhani, ditiki na martangi yang jumolo di bana mengakui kekurangannya di adopan ni Tuhani. Batuaha hita martangi yang tu Tuhani muladong dosat ta dope lohok dope di bagasa rohata kebencian, iyo kan? Kebencian, kemarahan, iri, dengki, ale rohi tatu adopan di Tuhani, jaladang tau kuhon kekurangan ta. Ido sada ubahen, jujutan terhalang tangyak tai, rohi ta mengadup tu Tuhani. Bersihkan dulu hati, jalo tu Tuhani, asa tato putih dosata. Baru matuhani madok, tenggan mahu mengadup tuau. Mulu soberes do peda di rohat tai do Tuhani, ay do ngamuna sekililingmu pe, dang denggak kok, donganmu sahuriam pe, dibenci hodo, diosomi hodo, waduh holo makatai do tahu nina Tuhani. Bereng masih Nehemia, dia curhat kepada Tuhan. Sebelum dia curhat, dia merasa curahan hatinya bahwa memang na mardosa doau parjolo. Dang hola nao mardosa bang soki pe mardosa do, keluarga ki mardosa do Tuhan asih maroham. Unang paingot-ingoti Tuhan. Ido kan? Kosongoni do hita lahu manghadup Tuhani. Ya. Asa alu-alu taipe tigor manian sah tu Tuhani. Kan? Tigor jala ditangihon Tuhani aka namasa. Alani di bagasan tikion amang inang nadeng dohonon dihita ya asan yan tapa somal-somal ma dinalaho makatai doho Tuhani. Jalai konadong dopos ni roha hita dia dopan ni Tuhani. Tangihon tangyang tai. Pasti Tuhan mendengarkan doa kita. Pasti Tuhan membege alu-aluta. Unang songon sada kakek doho nenek di sada jabu. Ngalan siyaon. Ya. Kakek doho nenek kon dangadong be dongan na. Yan akon na sude ngalau be mga rato berumah tangga. HP ola na berbedai na duaon. Ola nalani adong nasada. Ya hurang parbinigian. Ala ni rohani si kakek kon manang siyo pungon. Ya, dietong ibana si nenek kodo na hurang parbinigyan na dibuan tu rumah sakit THT lau periksa pendengaran. Habe usaha di THT konsultasi na sida Mekel do memang senyum-senyum do teri mula mana sida siya rumah sakiti ya dungi dilanjutton mamusengan aktivitas na sida si nenek mangaloppa di dapur, si kakek di jolo makatatae hudul-hudul. Bace gugu si kakek kon banggora opung boruon si nenek kon. Sampai marsorak-sorak ibana. Akhirnya naik tensi ma si kakek kon didapoton ma inatay na didapot. Napi gahani nakani hujau ho dangi tangi ho koaw. Datu dia do si pariyom mo. Tadado ho nang sega parbinigyan mo nina. Ahado didok si neneki. Opung doli. Ngau patali nakani hualusi. Nani dokmi nina. O patali nasohodo mambigi. Rin dohonon caritai. Ulur si patah songoni hita. Berperan gobar songon si kakek. Naso mambigi suara ni Tuhani. Hape nga dia lusi Tuhani nakani gobar si neneki. Oh disodoau. Oh pete dah. Hape dang tabigi. Akhirnya emosi mahita. Naso ditangyo Tuhani no tangyaki. Nanengel do Tuhani. Hape nanengel isir tahe. Hita do si patah. Itu kan? Dang manangihor suara ni Tuhani. Yang pasti Tuhan itu mendengar
seruhan kita. Ditangihon debatado. Apapun itu keluh kesah kita. Sadarion dipaingot kita, Tuhan mendengar seruan hambanya, kita juga harus mendengar suara Tuhan. Mungkin kita naso mambege, tapi Tuhan tetap sabar menantikan suara kita, mendengarkan suara kita. Lapatan nadang adong tangiang yang sia-sia. Tidak ada dua yang sia-sia. Dan adong tangiang naso di tangion. Soal hasilnya bah, tuhata do na mambutui. Hidup bayan tadok, lomom ma Tuhan na nasaut. Dang lomom ku Tuhan nasaut. Unang paksa. Unang gabi paksahon kendakta. Alani pa somal-somal ma. Laho marparsauran doho Tuhan. Molo di bagasan na sa taon na bolonon. 2 minggu nai. Masuk mahita tu ujung tahun paruhriaun. Hurang hita ringgas. Manangiho suara ni Tuhani. Anggia tuare na nang roon. Molo di pasanga Tuhani do petiki di hita. Tinggil ma. Tangihon ma suara ni Tuhani. Jalatusi mahita marguru. Tulaw mo ni rohani Tuhani di bagasan tikyon. Sadarion. Jugulhon ma martangyang, jaladapoton ma Tuhani. Amen, martangya kita. Muliate ma Tuhan di bata Jehovah. Nungga macay uli Tuhan, marsaringar hatami, di tonga-tonga ni parpungan nami, di parminggon nami. Dinalo jahami mangula ulon nami di bagasan na sa minggon di paingot to hami, asa margogo tuari naneng ro marsogot mangula ulon nami. Asa unang lupa hami laho martangiang. Sigop laho makatatay dohot to Tuhan. Ditangyo ko do na suara ni naposom. Hami doy Tuhan. Nasa jojot loja maheu. Nasa jojot mangalualu tuho. Ditangyo ko do Tuhan. Jahala hami pesipata hurang do Tuhan manangihos suarang. Alani paingot to hami di bagasan tikion. Dihinarikot ni tangiangi asa jojotan mahami tuare naneng roon marparsauran dohot to. Alatakas do huboto hami tung halak na margogo si partangiangi. Dok-dok pe si taonan nuhadupi hami. Danghulu taluhi. Alaho Tuhan na manaluho sudena na masa di pardalanan ng ulo nami. Asa hujuguluhon hami Tuhan, martangiang. Gabi si partangiang kami secara pribadi dohot to. Keluarga si partangiang, ina si partangiang, ama si partangiang, yanakon si partangiang, nang huria na setoktong di bagasan tangiang. Ido Tuhan na ng dohono mutu hami di bagasan tikyon. Pulutung pe di bagasan na sa taon bolonon hurang hami Tuhan laho majugulhon martangiang tuwari na ng roon paingot hami dasdasi asa martangia kami toktong pasahaton ngulo nami tuadupan Tuhan di bataman nami moliate mabuanon nami may Tuhan songon hadirion nami na porsea na bergantung ngulo nami holan tuho. Gudang dole Tuhan nasinita ni rohanami di bagasan ngulu nami. Gudang dole Tuhan rencana. Adi pasatami sudah na Tuhan nasaho na pasaut to ni. Mula dong na di bagasan hurang Tuhan di hahipason, di pardagingon. Pandaw ni bolon maho di nasida. Mambolok ko sahit siyan pamatang nasida. Na di rumah sakit. Na di bagas na petuhan pemulihan. Oh matoktong na pamalupon. Sahit nasida. Nang sangoni molotong piadong di bagasan tikyon gog akka pergumulan ujian nitong-tonga ni keluarga maradop pon hami sama hami nang marianakon tuktong maho Tuhan na mga lehod di hami haguguon law mga dupi sudinay tangadong naso tarpatu paho alay Tuhan diadupan nami Tuhan muliate maho pasat rohan nami tiari minggu nasalpon nung ngasaw desakap ni Huriam marhitenong di patupa pesta gotilon. Sudi na nahulek kami tuho Tuhan dang sadiay diadupan mo. Alay imali Tuhan itap ni gogo nami nahulek kami. Itap ni rohan nami Tuhan. Nasa nanilehon mi Tuhan. Ulek kami museng tuho Tuhan. Na mangalit tuho do hami.
molo mangalehon tuhuriana. Alani i pos dorohan nami sikka ni sudena. Nahujalo hami i jalo on nami musengan. Berlipat kali ganda pasu-pasu nasyakoy. Atong ngali Tuhan tibagasan ulon nami siganu pari pos rohan nami. Donganan muhami nang akayan ako nami pe. Nadijolo nami na daw siya kami. Toktong ngali Tuhan ho na madongani. Na mangula-ulaon na dibagasan parkarijuan. Pasu-pasu pabenget rohana. Na mangaluli parkarijuan lehon na hubar tulomo ni roham. Na udapotan parkarijuan mangalului si rokap nito dina patudu mai hubar tulomo ni roham. Atong muliate matuhan upasat tami tuho nang songoni rapot padita hatopan nang dipatu padibagasan sa mingguon. Bardalan do denggan sude na iholan asi dohot holong ni roham. Lau paululihon HKBP na buluni dito ngatungan ni sadok portibion gabi pasu-pasu huryami. Upasatami diri nami tuho di bagasan Jesus Kristus martangia kami to depan mumuliate madiho Tuhan. Amen. Tapasaha mapiliata uhut mahita marede. Yesus
pasaha mapiliata tu de bata martangiang hita. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haruruan di saluhus leon-leon nadinggan dohot nasa ulibasan na maulitus. Upasatami masian nani lehon mituhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mai jala rahmoti asa huparasya kami pilihanon patipulhon harajau muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni sileon-lehon mituhami. Asalam girgir hami maduk moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadiang maguarmu serong maharajaunmu say saut maloma ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togion tu pangujunan palua mahami sian pangagu. Hai ho mahita di bagasan dame tajalo mapasu-pasu sian Tuhan ta di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hita di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana medahita di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita jala di pasarhon madamena tuto ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Salu. Nah, salam, Tuhan berkati.